abacamanza batari bake barafise uruhara ruboneka mu bwicanyi bwahekuye igihugu. Abarongoye intwaro kuva hejuru gushika mu nzego z'intango byagenze uko nyene. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu mu ntara zose tumaze gukoreramo. Umugwi Severe waratoye ibinogo byatawemo abishwe bazirusa. Muri abo bicwa abahigwa gusumba abandi barabava mu bwoko bw'abahutu. Ubutegetsi bw'ico gihe bwakoresha intonde zanditswe kera. Ibinogo byinshi umugwi Severe wafuruye vyimbwe imbere y'ubwicanyi bwatanguye ku igenekerezo rya 29 Ndamukiza 1922. Ibyo twabisanze i Rwankona muri komine Bururi, twarabisanze kandi muri zone Mwakiro mu ntara ya Muyinga n'ahandi henshi mu gihugu. Abarundi babuze ababo mu 1922 baranyotewe ukuri kwirukana ikinyoma cakundiswe n'intwaro ya Micombero. Barakeneye ukuri guhinyuza urubeshi bw'inzego z'igihugu. Abagandaguwe mu 1922 bazize iki? None bazize ko arabahutu gusa? Abatutsi bishwe mu Rumonge, Inyanzarake, Ivugizo no ku nkengera za Tanganyika iminsi ya mbere y'ubwicanyi bwo mu 1922 bazize iki? Ubwo bamaye burere bavugwa n'intwara ya Micombero barabayeho? Barabarundi bazanwe nande? Abakuru bari babarongoye ni bande? Leta ya Michel Micombero yerekanye abamayi murere bafashwe n'abasirikare b'igihugu bangahe? Mbega abahutu 10 canke 100 bafashe ibipanga yo kurwanya inzego zirongoye igihugu mu Rumonge canke Inyanzarake? Abahutu bo mu gihugu cose baca bitwa mayi murere canke abamenja? Ni kuki babise izina ryakoreshejwe n'abagerageje kurwanya intwaro zo muri Zaire ico gihe? Aho umugwi Severe ntiwibagiye ko havuzwe mu minsi ya mbere ko abateye igihugu ari abashaka kugarukana intwaro ya cami, abo bita ico gihe les royalistes. Hakiyamirizwa uwahoze ari umwami Ntare wa gatanu imbere y'uko asogotwa mu ikambi y'abasirikare i Gitega ku igerekerezo rya 29 Ndamukiza mu 1972. Umuco wa mbere umurikira ukuri ku bwicanyi bwahekuye imiryango mu Burundi. Umuco wa mbere umurikira ukuri ku makuba yashikiye intara ya Bururi twawukuye mu makomine agize intara ya Makamba y'uno munsi, cane cane muri komine Vugizo, Mabanda, Makamba na Kayogoro. Muri Vugizo ahari sentare y'intango n'ibiro vya komine kera hitwa Gikuzi, ibara ryaraguye. Imitumba ishika 20 yahamagawe mu nama, abagabo n'abasore b'abahutu barasobanuwe n'abategetsi, hanyuma baricwa n'abasirikare. Muri Mabanda, Kayogoro na Makamba nuko nyene. Abategetsi b'intwaro na gisirikare bari kwisonga mu guhagarika no kwica abanyagihugu b'abahutu barazwi kuko badomwa ku rutoke n'abacitse ku icumu. Muri ako karere havugwa cane komanda Jerome Sinuhije na musitanteri Antoni Nyawakira. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu. Mu ntara ya Bururi niho haturuka abategetsi benshi bari barongoye inzego z'igihugu mu 1922-1923. Umukuru w'igihugu Michel Micombero niho yavuka
n'abandi bategetsi bakuru mu gisirikare, mu butungane, mu gipolisi n'ahandi. Uyu mwaka turimo w'2021 umugwi Severe warumvirije uwari buramatari w'umusirikare w'ico gihe. Ivyo yabwiye umugwi Severe birimo umuco utari muke, cane cane ku vyerekeye ibimenyetso vya mbere vyerekeye ubwicanyi Burundi bwahavuye bugwamwo. Yaramenyesheje umugwi Severe ko yahanuye abo yashikiriye ko batogenda mu Rumonge kw'igerekezo rya 29 na Mukiza 72 ahitwa ko hateguwe inama z'umutekano n'urukino rw'umupira w'amaguru. Yarabwiye kandi umugwi Severe ko yasabye uruhusha rwo kurungika abasirikare kwirabira imyiteguro y'abo bashaka gutera igihugu imugara muri Rumonge. Abategetsi bakuru ba gisirikare n'iperereza baramwangira ngo bamubwiye bati, wewe ufise abasirikare uratinya bafise ibipanga? Abakozi ba Severe barumvirije kandi uwari yigize musitanteri wa Vugizo ico gihe. Twarumvirije kandi abategetsi batandukanye bakorera mu karere ka Matana. Abo bose baratubwiye ibyabaye muri Matana, bamwe muri bo baremanga imbere y'abakozi ba Severe ibyo bakoze. Barongeye barabwira umugwi Severe amazina mwamwe y'abategetsi ba gisirikare babahaye ingoho bakoresheje mu kwica abahutu mu 2022 mu 2023. Ibyo babwiye umugwi Severe biri mu mpapuro bashize ku mukono bo nyene atagahato. Nyiriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyiriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mugize ibiro by'inama nshingamateka na nkenguzamateka, banyakubahwa abashingamateka, banyakubahwa nkenguzamateka, mu ntara ya Bururi harafise ibyo hisangije. Mu Rutovu kw'ishure ry'intango ryo ku Mutangaro niho hambere umugwi Severe wamenye ko hishwe abana bato biga mu mashure y'intango école primaire. Abana bo mu mwaka wa 2 canke wa 3 bashigwa mu magunira bagatwarwa mu miduga gutabwa ahatazwi. Mu ntara ya Bururi kandi hari ikintu hisangije, abantu benshi bagandaguwe bafatwa n'ababanyi. Mu ikambi y'Ibururi abasirikare b'abahutu baragandaguwe n'abari babarongoye. Uwararongoye iyo kambi yabwiye umugwi Severe ko yatanze uruhusha rwo kurasa abasirikare bashika 15 kuko yabahamagaye bakanka kwitaba. Ariko amakuru Severe ifise yemeza ko abasirikare b'abahutu bishe mu ikambi y'Ibururi barega cane igitigiri ca 15 twabwiwe n'uwararongoye ikambi. Amahano yashikiye imiryango yari irereye ku ishure nderabigisha Kiremba, École Normale de Kiremba, asiga ubwenge. Abanyeshuri barenga 120 barishwe, abarenga 50 bagenda amazi mayongo. Kandi ntonde zakoreshwa mu guhagarika abanyeshure zateguwe n'abarongozi, abigisha canke abanyeshure bagenzi babo badasangiye ubwoko. Pasitori wahi Kiremba yitwa Madengo Abednego aradomwa ko urutoke n'abanyagihugu hamwe n'abanyeshure bacitse ku icumu. Uwo mupasitori yakorana n'abarongoye intara ya Bururi n'inzego za gisirikare mu gushomba abo bana. Mu ntara ya Bururi mu binogo byatawemo abishwe, umugwi Severe washoboye kumenya no gufurura havuyemo ibisigarira 2160 muri komine Bururi, cyane cyane Rwankona kwibohoro rya Bururi ni munini. Umugwi Severe watoye ibisigarira 837 muri komine Matana ahitwa Gitandu
Sebere hatowe ibisigarira 302 muri komine Rutovu ahitwa Muzenga. Umugwi Sebere wahakuye ibisigarira by'abishwe 494 muri komine Songa hafi ya lise ya komine twahakuye ibisigarira by'abishwe 276 muri komine Vyanda hatowe ibisigarira 51 by'abatawe mu binogo rusange. Ariko amakuru yo mu ntara ya Bururi asohoka bigoranye, amaso atera ubwoba bafise ibyo bazi canke babonye ni menshi. Tumaze iminsi tuvuye gukorera mu ntara ya Bururi, hari abanyagihugu babwiye umugwi Sebere ko ibinogo twafuruye ari bito ngo binini ntitwaronse ubahuka kubitwereka. Ayandi makuru Sebere yakuye Bururi yemeza ko inzuzi nka Jiji, Murembwe na Siguvyaye zatawemo abishwe gushikaho zuzura kubera ibiziga byavyimbye bikagomera izo nzuzi. Abakozi ba Sebere barishikiye kuraba no gufata amasanamu aho bahagaritswe begeranirizwa site de rassemblement imbere y'uko imodoka za gisirikare ziza kubashomba zibajana mu mabohero kwicwa. Aho ni munini hafi y'inzu ya Musitanteri Karori Nyanzira no ku mutumba munini nyene. Ahi Bururi mu binogo umugwi Sebere wafuruye Igwangona no ku munini twasanze abishwe babataye ko ibibuye n'amatafari mwabibonye muri ya masanamu. Amabeni arenga 2 y'amabuye niyo twakuye muri ibyo binogo. Tukivuga ibyabaye mu ntara ya Bururi mu 72-73 uyu mwaka turimo, umugwi Sebere warumvirije umutegetsi yahora ajejwe amabanga mu rwego rw'iperereza. Yarabwiye umugwi Sebere ko yagize urugendo ikigoma muri Tanzania gutohoza ivyerekeye abagwanyi canke bamaye umurere bavugwa ko bariko barategura gutera Uburundi. Uwo muyobozi yari kumwe n'umukurira mu mabanga yitwa Petero Ndikumana. Yarahaye umugwi Sebere amakuru atari make ku vyavugwa n'intwara Bicombero kuri bamaye umurere. Abo nabo bakaba bavuzwe cyane ku nkengera y'ikiyaga Tanganyika nko mu Rumonge, Nyanza-Lac, Vugizo na Kabezi. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, Nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka. Umuco wa kabiri umurikira ukuri ku byabaye mu gihugu mu 72 waguye mu ntara ya Muyinga. Mu 72 Kirundo yari arrondissement itwagwa mu ntara ya Muyinga. Uramatari yari komanda Ferdinand Ntawumenya, uramatari w'umusivile yitwa Yohani Barahinduka. Mu makomine yose ya Muyinga Kirundo abarundi barishwe, abakozi ba leta, abigisha, abihebeye Imana, abadandaza n'abanyagihugu basanzwe bisununuye mu kubaho. Abarongoye umugambwe Iprona n'umuhari Gerere baravuga cane mu bwicanyi, cane muri komine Buhinyuza na zone Mwakiro y'ico gihe. Muri zone Mwakiro ibinogo vya mbere vyatawemo abagandaguwe mu 72 vyibwe n'impunzi z'abanyarwanda zo mu ikambi ya Nyarunazi. Izo mpunzi zakoreshwa zikongera zigahagarikirwa n'abarongoye intwaro muri komine Buhinyuza. Abategetsi baserukira inama nshingamateka n'abandi barongoye inzego z'igihugu barishikiye Mwakiro baribonera ibinogo birebire bishika 6 vyagumye vyasamye kuko bibuze abo bimira mu 72. Mu ntara ya Muyinga kandi abishwe benshi batawe mu ishamba cimeza rya Ruvubu, abandi bataga mu ruzi Ruvubu. Imiryango yabuze igemuriye abapfunzwe bababwira ko babajanye Ngozi,
ariko bapfuye kera. No muri komine Vumbi Bukuba ya Kirundo niko babwira imiryango igemuriye abapfunzwe. Ikindi mu gisebere womenyesha abashinga amateka n'abakenguza amateka nuko abarundi benshi bavuye gupagasa muri Tanzania na Uganda ico gihe batarenga Muyinga niho biciwe. Aya makuru mu gisebere wayahawe n'abacitse ku icumu bava mu bwoko bwose. Arondisema ya Kirundo yarabonye amakuru adasanzwe muri komine Vumbi. Umugisebere wakuye amasanamu adasanzwe ku isoko ya Vumbi Gasura. Mwabibonye twatoye ibinogo birenga 20 birimwo ubuhanga gusa. Ivyo binogo biri mu matongo y'abantu. Icegera c'umukuru w'igihugu yarahashitse yaravyiboneye. Ku biro bya komine Vumbi umugisebere wafuruye ikinogo kinini cyane hejuru y'ibisigarira by'abishwe. Ababishwe babataye ku ibyuma biremereye bisa n'ibyahora bisikawa mu myaka 1970. Amasanamu y'ivyo vyuma umugisebere warayabizi. Mu Kirundo kandi twarashitse muri komine Busoni aho twafuruye ikinogo kiri imbere y'inzu y'umunyagihugu yitwa Viateur. Abahiciwe bari impunzi z'abahutu zo mu 72 zateye zivuye mu Rwanda mu kwezi kwa gatanu 1973. Abatagize Imana bose barahasize agatwe. Mu bakoze amarorerwa muri iyo ntara ya Kirundo harimwo uwararongoye brigade ya Kirundo guhera mu kwezi kw'icumi 1972, Lieutenant Laurent Ndabadeze. Abamustanteri b'amakomine bose bo mu Kirundo badumwa ku rutoke n'imiryango itandukanye. Bamwe muri bo nka Joseph Nzogera ubu barahuza igihugu, abandi baramaze kwitaba Imana. Mu ncamake intara za Kirundo na Muyinga nazo zarasinzikaye. Inyandiko archive umugisebere washoboye kwegeranya mu nzego z'ubutungane, igipolisi, intara, amakomine n'igisirikare zerekana abantu benshi bagandaguwe. Bamwe babita ba Mayimurere, hanyuma bakabita abarozi. Mu mpera babafata babagiriza ko batatanze ikori. Abo bitwa Mayimurere, abarozi canke batatanze ikori bose barabahutu. Izo nkuru zavuzwe cyane muri komine Mwakiro na Buhinyuza, aho mu gisebere wasanze haragwandaguwe abakenyezi benshi babadandaza bagatabwa mu binogo rusangi bakurikira abagabo babo. Abarundi bose cyane cyane abanyamuyinga n'abanyakirundo bakwiye kumenya ibi bikurikira. Imwakiro ahitwa Musenga umugisebere watoye ibisigarira by'abishwe 262, ariko abacitse ku icumu babwiye Severe ko bagandaguwe benshi bariwe n'ibikoko byo mw'ishamba cimeza rya Ruguru. Ahitwa Burenza muri komine Buhinyuza twakuye ibisigarira by'abishwe 129. Ahitwa Kayove muri Giteranyi twakuye ibisigarira by'abishwe 36. Ahitwa Butihinda muri komine Butihinda twakuye ibisigarira by'abishwe 25. Bose hamwe muri Muyinga twakuye ibisigarira 452. Ariko mwibuke ko abagandaguwe benshi batawe mu Ruvubu, abandi bagatwarwa mu ishamba cimeza rya Rukubu. Hariho n'abafatiwe Muyinga bakishirwa Igitega canke Ingozi. Ahitwa Gisenyi muri komine Rusoni twafuruye ibisigarira by'abishwe 41. Ahitwa Gasura muri komine Vumbi 87. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, Nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka muri arondisema ya Kirundo hari imiryango yari yimutse iva mu ntara ya Ngozi na Kayanza
yasubijwe ku nguvu iyo yaturutse. Mu 72, 73 abagabo n'abana b'abahungu babararise kuja guhiga bamurere mu ishamba ry'Imurehe hafi ya Gasenyi Nemba. Abasirikare baca babicirayo. Amatongo yabo bimuka bari bavuye mu ntara ya Ngozi yaciwe ahabwa Abanyarwanda. Aho Imurehe muri komine Busoni abakozi ba Severe bahabonye amagufa menshi y'utumanyu asanzaye mu ishamba. Kuyaharura ntibyashobotse kuko biboneka ko abagandaguwe basangukiye ku musozi. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, Nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, mu vyegeranyo n'ibitabo mu Severe ushikirije inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka uno munsi turatanga amazina y'abari kwisonga mu ntara no mu makomine mu guhagarika no kwica abanyagihugu cane cane abarundi b'abahutu mu 72 mu 73. Abakoze ayo mabi ku mitumba canke muri quartier nka Bujumbura, Gitega, Muyinga, Rumonge n'ahandi benshi baramenyekanye. Abategetsi bafashe abapfakazi ku nguvu baravuzwe cane mu matohoza umuguru wakoze mu gihugu. Hariho n'abaza kwinjirira abapfakazi kandi ari bo nyene bishe canke bishishije abagabo babo. Abo bapfakazi barabuze ayo bacira nayo bamira. Bamwe muri bo baritanga ku bategetsi bakaryamana na ba musitanteri bamwe bizera ko abagabo bafunzwe borekugwa. Ivyo byarabaye cane muri komine Giheta mu ntara ya Gitega no mu gisagara ca Bujumbura, aho abakobwa b'imiyabaga bugaraniwe mu mazu amwamwe, aho abategetsi bafise igihagararo kidasanzwe bakuranwa mu kubasambanya ku nguvu. Abapfakazi b'abakozi ba leta barasohowe mu mazu ya leta baratabwa hanze. Imiryango yaranyazwa amazu, imiduga, amatongo, ibitungwa, amafaranga mu mabanke n'ubundi butunzi bwose buboneka. Ivyerekeye amazu n'imiduga vyo bisiga ubwenge. Mu gihugu cose umugwi Severe wararonse urutonde rw'amazu y'abahutu rwakozwe n'inzego za leta. Urwo rutonde rurerekana atankeka ko ibyabaye byateguwe n'intwaro ya Micombero kandi byateguwe kera. Abapfakazi benshi n'imfuvyi baciye baduga kuba ruguru, benshi bicwa n'ubukene, akabonge, agahinda, amaganya n'akagaye k'ababiciye ababo. Ababuze ntibaririye ababo, ntibagandaye, ntibagandutse. N'uyu munsi hari abapfakazi n'imfuvyi bakirota babona ababo bagaruka kandi bamaze imyaka 50 baragandaguwe. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, Nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, umuco wa gatatu umurikira kubwicanyi bw'agahomero bwabaye mu Burundi, umugwi Severe waraye uronse mu gisagara ca Bujumbura. Bujumbura niwo wari umugwa mukuru w'igihugu, niho hari inzego nkuru z'igihugu, ibiro by'umukuru w'igihugu, ibiro bikuru by'igisirikare, abategetsi bakuru mu butungane, icicaro c'umugambwe Iprona n'imihari ukomokako Jere, UFB na UTB. Iradiyo y'igihugu yitwa Voix de la Révolution du Burundi, ubushikiranganji butandukanye, ibiro bikuru by'iperereza, Sûreté, Immigration n'izindi nzego zitandukanye. Kwigenekerezo rya 2029 ndamukiza 72 umukuru w'igihugu Michel Micombero yarakuye leta yose. Micombero yasigaye akorana n'ibihangange by'abizigirwa. Bukeye ku itariki 30 ndamukiza 72 Micombero yaciye ashiraho ababuramatari b'abasirikare mu ntara zose z'igihugu bafise ububasha budasanzwe. Kuri uwo munsi nyene niho Siriro Nzohabonayo
yashingwa amabanga akomeye yo kuba umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika, procureur general de la République. Abamuzi neza bavuga ko ariho yaragiheza amashuri muri kaminuza. Simbananiye Artemo yashinzwe amabanga hambaye ku igenekerezo rya 12 Rusama mu 2022. Umukuru w'igihugu yamushinze kuba umuserukizi w'igihugu agenda isi yose kuvugira Burundi, yongera kugira umushikiranganje afise ububasha bwo guserukira umukuru w'igihugu muri byose. Mu kinyamazuru bamwise ambassadeur itinérant et ministre plénipotentiaire. Umuntu nk'uyu murumva ko atavyabaye mu gihugu muri ico gihe atazi, murumva ko atavyateguwe mu gihugu atazi. Hari ikintu twokwibutsa abarundi bose, abasirikare bari barongoye intara z'igihugu uko zari 8 ico gihe naba: Bujumbura yatwagwa na komanda Ndikumana Gabriel, Gitega na komanda Sinohije Jerome, Bururi na komanda Nduyingoma Samuel, Ngozi komanda Joseph Bizoza, Bubanza kapitene Zibarega Joseph, Muyinga komanda Ntawumenya Ferdinand, Ruyigi kapitene Sakubu Lucien, Muramvya kapitene Ndikumagenge Charles. Bamuramatari b'abasivile bari basanzwe mu mabanga bagumyeho. Abo basirikare binjiye mu mabanga ku igenekerezo rya 30 Ndamukiza 72. Muranyumva neza, binjiye mu mabanga igenekerezo rya 30 Ndamukiza 1972. Mu kwezi k'umunani mu 72 Michel Bicombero niho yashira umukono ku ngingo nshasha isubiza amabanga uko byahora babura amatari y'abasivile. Aho byitwa ko akazi k'abasirikare barongoye intara karangiye canke kagabanutse. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu, uyu mwaka w'ibihumbi 2021 amakuru adasanzwe twayasanze ahitwa mu Buterere muri komine Ntahangwa. Niho himbwe ibinogo bidasanzwe byatahiwemo abagandaguriwe hadi Bujumbura, abashikiranganji, abakozi ba leta, abakozi bo mabanki nka BM na BCB, abigisha, abadandaza, abanyeshure biga muri kaminuza na NS, abasirikare n'abandi benshi bafatirwa muri Bubanza canke mu ntara ya Bujumbura. Umugwi Severa wararonse urwandiko rw'impapuro 16 ruriko abantu 962 bitwa ko baciye mu irohero rikuru rya Mpimba imbere y'uko bacirirwa urubanza rwo gupfa ruca ruja mu ngiro ubwo nyene na bene kurucigwa batarumenyeshejwe. Ubwo rwandiko ruriko amazina aciyemo umurongo kandi twaruberetse muri Dareresi. Twaratohoje kugira tumenye ayo mazina aciwemo imirongo ibyo ari byo. Twasanze ayo mazina benshi ari Abatutsi bari bapfunzwe hanyuma bararekugwa kuko ari Abatutsi. Ibyo dushikiriza twabibwiwe n'uwarekuwe mu Mpimba kuko avuze ko ari Umututsi kandi aracari. Abo barekuwe n'intwazangabo yitwa Nzohabonayo Sylvain. Mu gisagara ca Bujumbura harabicwa bagatabwa muri Tanganyika canke mu Rusizi, harabatawe mw'ishamba rya Rukoko baribwa n'ibikoko. Mu gisagara ca Bujumbura kandi niho hava amakuru y'ibinyoma adasanzwe atangwa n'inzego z'igihugu. Abarongoye igihugu nibo ba mbere babwiye abarundi n'abakungu ko igihugu catewe n'abashigikiye intwaro ya cami les royalistes. Aho hari kwigenekerezo rya 29 Ndamukiza mu 2022. Bukeye inzego n'iradiyo by'igihugu barahinduye
bavuga ko hateye ba Mayimurere, hanyuma abo bose babita inyankaburundi zikorana n'abanyamahanga les impérialistes. Umugwi Severe wararonse amajwi y'abamenyesha makuru b'ico gihe batanga amajambo y'ibanze bimwe bita editorial. Abo ni Maceri François mu Gifaransa na Mutana Atanaze mu Kirundi. Amajwi yabo turayafise, twarayaronse. Kwigenekerezo rya 29 Mukiza 2022 Karoli Ndizeye yaraye agandaguwe mu ikambi y'Igitega i Bujumbura no mu gihugu cose. Haraye ubuhagarara, intonde zanditse ko abahutu bahagarikwa bagaca bicwa zaciye zisohoka mu gihugu cose. Izo ntonde zanditswe nande, zanditswe ryari? Uyu munsi uri hejuru umugwi Severe urafise inyishu kuri ivyo bibazo. Izo ntonde zanditswe n'ubutegetsi burongowe na Michel Bicombero bwateguye ubwicanyi bw'agahomerabunwa mu gihugu cose. Umugwi Severe wararonse inyandiko archive ziriko rusansuma rw'abahutu mu Kirundo, inyandiko z'abahagaritse barenga 1000 Ingozi, abarundi barenga 900 bitwa ko baciye mu ibohero rikuru rya Mpimba mu kwezi kwa gatanu mu 2022, inyandiko z'abitwa ko baciye urubanza wo gupfa Igitega no mu gisagara ca Bujumbura. Igitangaje muri byose nuko ivyitwa imanza biriko abanyagihugu bari bamaze iminsi mu binogo rusange, nko ku Ruvubu muri Karusi canke ku Buterere mu gisagara ca Bujumbura. Inyandiko mu Severe maze kuronka zerekana ko abakozi bo mu butungane, igipolisi, igisirikare, abarongoye intara n'amakomine bagize uruhara runini mu guhagarika no mu kugandagura abarundi mu 2022 mu 2023. Mu gisagara ca Bujumbura abagize umuhari w'ugwaruka Jerere baravuzwe cane nk'uko twabisanze mu zindi ntara nka Muyinga, Mwaro na Muramvya. Mu nyandiko mu Severe maze kuronka zavuye mu butungane no gushingiranganje bw'indero cyangwa bw'abakozi ba leta, twarakuyeyo inyandiko z'abishwe n'abakuwe mu kazi bagirizwa ko bagiye kurwanya igihugu. Umugwi Severe wararonse urutonde rw'amazu y'abahutu bize canke babadandaza, urutonde rwateguwe mu gihugu cose imbere y'umwaka wa 72. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama mpuzamateka, banyakubahwa mwese batowe n'abanyagihugu. Umugwi Severe urafise urutonde rw'imiduga y'abahutu bishwe mu gihugu, amazina y'abayitwaye bitwa ko bayiguze, n'igiciro citwa ko iyo miduga yagurishijweko. Mu gisagara ca Bujumbura umugwi Severe wakuye amakuru menshi yerekeye ubwicanyi bw'agahomerabunwa bwabaye mu 2022. Amafaranga mu mabanke yafashwe n'inzego z'ubutungane, bimwe bita compte bloqué, ingene imiryango yabuze ba serugo yasohorwa ku nguvu mu nzu z'umuryango, ivyo mu nzu, imiduga n'ibindi bikanyagwa, abapfakazi n'imfuvyi bagapfa bangara. Ku kibazo c'amazu n'imiduga vyanyazwe, amakete yo mu nzego z'ubutungane cane cane yo gushikiriza amanza kizigenza wa Republika Siriro Nzuhabonayo na Philippe Binani yaranyuragirana. Mu gihugu hagati vyagenze uko amakete y'abashikiranganji Kanuma Ronje na Gabriel Mpozagara bari uko nyene. Abavyeyi bari barereye mu mashure yisumbuye nka ETS Kamenge, Athénée Royal, École Normale de l'État, École Normale d'Administration, École Moyenne Pédagogique n'ahandi barambuwe ibibondo. Ishure ryabuze abanyeshure benshi hano Bujumbura rikaba ari ETS Kamenge, aho hishwe abanyeshure barenga 200. Abacitse ku icumu kuri ETS bahaye amakuru mu Severe
barabonye intwazangabo buri Joseph isoma impapuro ziri kinone z'abanyeshuri b'abahutu baja kwicwa. Amatohoza mu Bisebere wakoze uno mwaka yatweretse ko Collège du Saint-Esprit, Collège du Saint-Esprit, Collège yitiriwe Umutima Mweranda hamwe n'iseminari ntoya yo mu Kanyosha habaye igitangaro c'Imana. Abarezi baho patiri yitwa Seigneur kuri Collège du Saint-Esprit na patiri Nkanira Pierre mw'iseminari yo mu Kanyosha ngo barahabereye abakristo bashitse barakingira abanyeshuri bareze. Nyeniteka mukuru w'inama nshingamateka, nyeniteka mukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu, umuco ugira kane umugwi Severe wawurose mu ntara ya Muramvya na Mwaro. Mu ntara ya Muramvya abakozi ba Severe barafuruye ibinogo bidasanzwe inyuma y'ibohero ryaho i Muramvya mu 72. Iyo ntara yari irongowe na kapitene Charles Ndikumagenge, buramatari w'umusirikare. Mwaro yari yarondesema igukira Muramvya mu 72. Aho mu ntara ya Muramvya umugwi Severe waratoye ibisigarira by'abishwe mu 72, ariko abakozi ba Severe baratoye ibisigarira by'abishwe mu 69. Ivyo binogo twavyerekwa n'imiryango yabuze mu rwego rutandukanye. Muri Mwaro imigano yo kwica abahutu yavuye muri komine Mugamba mu ntara ya Bururi iherekejwe na musanteri wa Rumonge Nyambere Damas. Ibinogo byatayemo abishwe mu 72 muri zone Makamba ya komine Rusaka canke Gisozi ahitwa Nyamiyaga biteye ubwoba. Imwaro abahora n'abajereri baratanze inkuru zikwiye baremerera mu Bisebere ibyo bakoze. Abandi bahora n'abajereri canke abacamanza bakabesha mu Bisebere, kandi abahutu n'abatutsi bako karere bamaze kubadomako urutoke. Abari barongoye amakomine yo muri arrondissement ya Mwaro bose badomako urutoke mu guhagarika, kwicisha no kunyaga abahutu bagandaguwe. Musitanteri wa komine Nyabihanga Francisco Barihonyoyeko niwe wenyene abanyagihugu bavuga ko yitanze mu gukingira abo arongoye. Abagandaguwe muri Mwaro baca banyagwa urukomba amazi, ibyo batunze cane cane inka zegeranirizwa ahitwa Masha muri Gisozi n'Imakamba muri Rusaka. Abashoboye kurokoka muri Gisozi, musitanteri yatwara Bisoro Ntagwarara Antoine yarabasohoye mw'ibohero hamaze kuvugwa itangazo ry'ihumure. Acakoranya inama abwira barahati, ngaba abahutu banyu ndabarekuye, rahira ko mutazosubiza abana banyu mu mashuri. Baca bararahira bongera bakoma amashi. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu, ingingo ya 3 y'ibwirizwa ryo muri Munyonyo 2018 rigenga mu Bisebere riratomora neza ubutumwa n'ububasha bw'uyu mugwi. Imyaka 3 irarumanye umugwi Severe turongoye werekanye ivyari byaranyegejwe mu binogo rusange tumaze gutora mu gihugu. Umugwi Severe umaze gukorera mu ntara 10 kuri 18 zigize igihugu. Imyaka 3 irarumanye umugwi Severe wumviriza abapfakazi imfuvyi, abacitse ku icumu n'ivyabona bitandukanye. Turafise n'ayandi makuru atari make twasigiwe n'abatoreye izuba muri buno butumwa mu mugwi Severe. Ivyo vyabona bitandukanye twumvirije, bamwe twabasanze mu makomine babamwo, abandi badusanga ku cicaro c'umugwi Severe
hano i Bujumbura. Imyaka 3 irarumanye umumisemeri utohoza ibiri mu nyandiko no mu bitabo bisigura ubwicanyi budasanzwe bwabaye mu gihugu mu 2022 2023. Izo nyandiko canke archive nyinshi zavuye mu butungane, mu bushikiranganji bw'abakozi ba leta n'indero, mu ntwaro y'intara no mu ngingo umwami Ndizeye n'umukuru w'igihugu Michel Micombero yagiye arashirako umukono mu kurongora igihugu. Uno munsi uri hejuru, abarundi bararonka umuco ku bwicanyi n'amaganya byatewe n'ubutegetsi. Leta ya Micombero yarateguye yongera ishira mu ngiro umugambi wo kwica abarundi bo mu bwoko bw'abahutu. Hariho n'abatutsi bagandaguwe cane cane ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika nka Rumonge, Nyanzarake na Vugizo muri Makamba. Hari n'abandi batutsi bishwe bazira ibyo basangiye n'abatutsi bene wabo. Hariho n'abatutsi bagandaguwe kuko biyamirije ibiriko biraba canke bagerageza gukingira abahutu. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abanyagihugu, ngibi ibimenyetso bikuru bikuru vyerekana ko Burundi bwagira bugwe mu kaga mu 2022. Ikimenyetso ca mbere kandi mu bikurikirane kuko birahambaye, niho hari umutima w'ibikorwa tubashikiriza uno munsi. Ikimenyetso ca mbere mu 1965 niho hagandagurwa umushikirangoma wa mbere Petero Ngendandumwe. Icibonekeje n'uko urwo rupfu rwasize ibibazo byinshi mu Barundi, cane cane abarundi bava mu bwoko bw'abahutu. Petero Ngendandumwe yari umuhutu yize amashure, abarundi bazi ko yitonda kandi yagwaniye ukwikukira ku Burundi. Abamugandaguye ntibahanwe n'ubutungane nk'uko byari byagenze ku bagandaguye umuganwa Rodolfo Rwagasore. Uwamurashe umunyarwanda Gonzalve Muyenzi n'abo bari kumwe bararekuwe. Ingene urwo rubanza rwagenze rwibukije abarundi mu bwoko bw'abahutu bamwe bamwe ingene abisha abahutu bo mu Kamenge bari muri sendika kw'igerekerezo rya 19/062 bataciriwe urubanza. Ikimenyetso ca kabiri, ingene ubutungane bwakoze vyabyaye agahinda no kwihebura, bikurikirwa n'igeragezwa ryo gutembagaza ubutegetsi muri Gitugutu mu 1965 n'ubwicanyi bwabaye mu ntara ya Muramvya ahitwa Busangana na Busimba, aho amaraso yarasubiye guseseka, abantu barishwe, abashinga amateka b'abahutu b'umugambwe Iprona na Pepe Parti du Peuple, harimo n'abandi bakozi ba leta bafise amabanga ahambaye barahagaritswe baricwa. Ikimenyetso ca gatatu, mu ntwaro y'intara n'amakomine ibintu byaciye bitangura kugiriyangara kuva mu 1965. Abahutu bari baratowe mu nzego z'intango barasubirijwe. Umugambwe Iprona waciye ucika umugambwe umwe rudende kuwa 23 Munyonyo 1966. Iyo ngingo yafashwe n'umwami Ntare wa gatanu abihanuwe n'abari bamukikije batatevye kumubogoza. Umugambwe Iprona wasigaye mu abahutu batize kuko abize bariko barabirukana bukebuke. Ikimenyetso ca kane, mu kiyaga c'Imbo harabaye ibintu bidasanzwe. Abashinzwe intwaro benshi barakuwe basubirizwa n'abamanuka bavuye cane cane i Bururi, Isonga, Imatana n'ahandi, kandi nka bose bari abatutsi basubiriye abahutu bakuwe. Ivyo vyabaye mu burongozi bw'amakomine no mu bundi buzi bwa leta gushika kuri buto buto Planton,
kandi byahavuye bishika mu gihugu cose. Ikimenyetso ca gatanu, harabaye cyane cyane mu karere k'Imbo no ku nkengera za Tanganyika ibimenyetso byerekana ko abakuwe n'abavuye ahandi badahimbawe n'ingingo zafashwe mu burongozi bw'intara. Hari abanyagihugu batanguye kugarariza, abandi baranka gutera ipampa, abandi barahagarika kuriha amatagisi, cyane cyane itagisi ijanye n'uburovyi. Ikimenyetso ca gatandatu, umugwisebere waratohoje uramenya ibyabaye mu ntwaro byateye icuka kibi mu mibano, mu basangwa n'abaje kuba no gutwara aho twita mu kiyaya c'Imbo. Haciye haba imigwi ibiri y'abanyagihugu, abasangwa bita kandi bemera ko ari ababo, n'abamanutse vuba biswe abanyaruguru. Kubabo abaturuka mu kiyaya c'Imbo, kubabo abo banyaruguru bose baba abahutu cyangwa abatutsi bose bafatwa nk'abatutsi baje kubanyaga ubutegetsi n'ubutunzi bari basanganwe. Aba bitwa ko bavuga ikibo no kuvuga ikirundi kibi, abanyaruguru nabo bakavuga ikirundi ngo ciza. Ibyo kugayana no kwinubana byahereye aho. Ikimenyetso c'indwi, hagati ya 65 na 66 n'imyaka yakurikiye, nta shure n'imwe yisumbuye yari mu kiyaya ca Bururi. Amashuri azwi i Bururi yavugwa gusa muri Rutovu, Ikiremba ni Matana, kandi ngo ayo mashuri yakira nabi abitwa babo, kubera batari bafise amashuri yo kwigamo n'abifuza kwigira mu gisirikare ntibyaborohera. Umugwisebere waronse amakuru menshi yemeza ko abahutu bo mu Rumonge bumva ko bakumiriwe cyane n'intwaro. Ivyo bimenyetso bikuru tubashikirije byakurikiwe n'imyaka y'akajagari n'amacakubiri. Ikimenyetso ca munani, igihe kapitene Michel Bicomero yakura umwami Ntare wa gatanu kw'igenekerezo rya 28 Munyonyo mu 66 yari yemereye abarundi kwaje kurwanya amacakubiri ahagaze ku moko. Ubwo rugamba ntirwamworoheye kuko ingingo nyinshi yafashe zerekana ko ingingo itazoba ingiro. Ikimenyetso c'icenda, kw'igenekerezo rya 18 Gitugutu 69, Ekleziya Katolika Diyoseze ya Gitega yarerekanye aho ihagaze ku ngorane igihugu kirimwo kirinjiramo, ingorane z'amacakubiri y'ubwoko. Ibyo umuntu wize izo ngorane wise mu kinyamazuru rasisme, utututsi. Abihebeye Imana bari muri uwo mugwi bari Patiri Roger Mungu, Remy Donels, Michel Parets, Cyprien Ntawundaba, Henri Rujana na Michel Kayoya. Ikimenyetso ca 10, akagohe katanzwe na Komanda Martin Ndayahoze. Ivy'umushikiranganji byo kumenyesha abakuru, Komanda Ndayahoze yandikiye umukuru w'igihugu Michel Bicomero mu rwandiko rwo mw'ibanga, rapport confidentiel, igenekerezo rya 23 z'ukwezi k'umunani mu 67 vyabaye mu 72 nk'uko yari yaravyanditse. Yari yabwiye umukuru w'igihugu ati hari amayeri n'ububeshi bwinshi buriko burakoreshwa mu gihugu n'abashikiranganji bamwe nka Yohani Ntiruhama na Rutemori Sibananiye bugiye gutera uruhagarara mu gihugu. Yarongeye aravuga ati abo bashikiranganji uko ari babiri bariko bakwiza ibihuha ko abahutu bariko bategura gutembagaza intwaro ya Bicombero. Ico gihe Martin Ndayahoze yandikiye umukuru w'igihugu
ko mu batutsi benshi atakindi kivugwa atari ico bise mu rurimi rw'ikinyamazuru perire hutu, bisigura ko abatutsi bakwiye guhaguruka bakagwanira abatutsi. Ayo majambo y'ico gihe perire hutu no kugwanira abatutsi yavyaye ayandi mu bahutu yiyamiriza ico komandanda yahoze yari yise mu rwandiko rwiwe domination par l'apartheid des Tutsi, no kuvuga gukandamiza no kuvangura abahutu mu by'ubuzima bw'igihugu. Ikimenyetso ca 11 ivyo komandanda yahoze yandikiye umukuru w'igihugu vyakurikiwe n'ico leta y'Icombero yise igeragezwa ry'ubutembagaza ubutegetsi ryitiriwe komanda Karorero na Katariho kw'igenekerezo rya 17 Kigarama mu 1969. Izo ntwazangabo mu gisirikare c'u Burundi bari abahutu bakwiye kwiga mu Bubirigi. Amakuru mu giseberi waronse yemeza ko izo ntwazangabo zashitse zironka amabanga meza mu gisirikare, abandi badasangiye ubwoko baca batangura kubagirira ishari. Hakurikiye guhagarika abantu batari bake, haca haba urubanza rwakurikijwe buno nyene, abantu 25 baciriwe ubwo gupfa baca baricwa ubwo nyene, 2 baciriwe ubwo guherayo, 34 bacirirwa gufungwa imyaka 20, 10 bacirirwa gufungwa imyaka 10, 2 bacirirwa umunyororo w'imyaka 5, 2 bararekurwa. Urwo rubanza rwasize ubwoba n'imvune idasanzwe mu Barundi benshi, cyane cyane mu Bahutu bari barize amashure, umwe wese yibaza igihe azoshikirwa. Ikimenyetso ca 12 urubanza rwitiriwe Jerome Ntunguranye. Bukeye gato haciye havugwa uwundi mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa Bicombero. Uwo mugambi leta ya Bicombero yavuze ko bateguwe n'abatutsi b'abanyaruguru, ivyo abakurambere cyangwa ibitabo bimwe bita urubanza rwa Jerome Ntunguranye, mu gifaransa bagwita affaire Ntunguranye. Abacamanza bashinze urubanza rw'abo batutsi b'abanyaruguru barabonye ko atakibagira. Leta ya Bicombero ikikura Nduwayo Leonard, umushikirizamanza wa Repubulika, asubirirwa na Bernard Kayibiki. Haciye hasaza urubanza rushasha, bamwe muri abo batutsi bacirirwa urubanza rwo gupfa, ariko Bicombero yaciye abagirira ikigongwe mu kugabanya ibihano, abandi baca bararekurwa. Kuva ico gihe mu Barundi benshi cyane cyane mu Bahutu haciye havugwa ko abahutu n'abatutsi batangana imbere y'ubutungane, bimwe bita 2 poids 2 mesures mu kinyamazuru. Ikimenyetso ca 13 ari ca nyuma mu byo twashimye kubashikiriza: ububeshi mu burongozi bw'igihugu bwarateye iryane n'umudugararo mu gihugu mu 2022. Imbere y'uko ntare wa gatanu gandazurwa, ubutegetsi bwa Perezida Michel Bicombero bwamwagirije ko azanye abacangiro gutembagaza inzego z'igihugu. Mu bubeshi n'ikinyoma kidasanzwe, Karori Nizeye yakuwe i Kampala ku nguvu, bamwinjiza indege ku itariki ya 30 ukwezi kwa gatatu mu 2022. Haheze iminsi ubutegetsi bwaciye buvugira ku iradiyo y'igihugu ko Karori Nizeye ari kumwe n'abateye mu Rumonge na Nyanzarake. Ikinyoma n'ububeshi bw'inzego z'igihugu byari bipfunditswe ku buryo uwahoze ari umwami Ntare wa gatanu atari ku Rusimba. Igitega harabaye ingendo mu gisagara zo kwiyamiriza Karori Nizeye kw'igenekerezo rya 29 Ndamukiza mu 72. Kuri uwo munsi nyene ntiyaraye, uwahoze ari umwami w'u Burundi yaciye asobotwa mu ikambi y'Igitega
kuva uwo mugoroba wa 2019 na mukiza 2022 guhagarika abahutu bicwa byaciye bitangura mu gihugu cose. Abasirikare n'abajandarume b'abahutu bishwe mu bambere mu gihugu cose. Ubwo bubeshi bwarakomeye gushikaho intwaro ya Micombero ivuga ku iradiyo y'igihugu ko hateye bamayi murere ibihumbi 25 bahanganye n'igisirikare cy'igihugu kigizwe n'abasoda ibihumbi 3,500. Murafata ico gitigiri bamayi murere ibihumbi 25 bahanganye n'abasoda b'igihugu ibihumbi 3,500. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu. Ibyabaye mu Burundi mu 2022 ntawo bidonda byose. Ikigaragara nuko ibyabaye byose byateguwe n'inzego z'igihugu, kuko mu guhagarika no kwica abantu mu gihugu cose hakoreshejwe inzego n'ibikoresho by'igihugu. Abarundi benshi barakurikira ibikorwa by'umumisemere mu gihugu, abanyamahanga cyane cyane abaserukira igihugu n'amashirahamwe mpuzamakungu mu Burundi bose barakurikira ibikorwa sebere irangura mu gihugu. Abarundi benshi cyane cyane ababuze ababo uyu munsi babaza bati uyu munsi habuze iki ngo ibyabaye byitwa izina. Uyu munsi nta kibuze, ibyaha by'agahomeranwa byarakozwe mu Burundi. Uyu munsi abarundi twese dukwiye kumurikira ukuri turaba ico amabwirizwa y'igihugu n'amategeko mpuzamakungu avuga. Ngizi isiguro nkuru dushibikira ku rugendo twinjiyemo rwo kwita izina ibyaha byakozwe mu Burundi mu 2022 mu 2023. Insiguro ya mbere, kwita izina ibyabaye mu 2022 mu 2023 no gusigura mu majambo yumvikana y'imvugo y'amategeko, werekana ibibi byakozwe n'ingene amategeko atandukanye ibyaha byakozwe. Insiguro ya kabiri, imbere yo guha izina ibyaha by'agahomeranwa byabaye mu Burundi, umumisebere waritonze urasoma neza ububasha uhabwa n'ibwirizwa ribugenga, cyane cyane ingingo ya 6, wongera urihweza umwimbu w'ibikorwa ugezeko. Insiguro ya 3, turavye ibyo tumaze gutohoza mu ntara tumaze gukoreramo, umumisebere urerekana kandi ugatomora ihonyangwa ritandukanye y'agaterekazira muntu byabaye mu Burundi mu 2022 mu 2023. Iyo ngendo y'ubuhinga niyo idufasha kumenya neza ko ubwicanyi bwahitanye abarundi sinzi ari ubwicanyi buhanwa n'amategeko mpuzamakungu canke ihonyangwa rikaze gusa y'agaterekazina muntu. Insiguro ya 4, umumisebere warasomye urihweza wongera uranoganza amategeko uraba ko ibibi byakozwe mu Burundi hari ico bipfana n'amategeko Uburundi bwemeje ahana icaha c'ihonyabwoko, ibyaha bikorerwa kirema muntu, n'amategeko ahana ibyaha bikorwa mu gihe c'intambara. Gusuzuma no gukora urutonde rw'ibibi byakorewe abishwe agashinyaguro no kudoma urutoke ku mategeko ahana ivyo vyaha bidasanzwe kandi byahitanye abantu benshi, yabaye ingendo ya mbere umumisebere wisunze imbere yo kwita izina ibyabaye mu 2022 mu 2023. Kwita izina ibyaha byakozwe mu Burundi mu nkundire tuvyite mu Gifaransa qualification juridique
des crimes commis au Burundi en 1972-1973 mu kinyamazuru. Nyeriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyeriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, ba nyakubahwa mwese muri mu biro by'inama nshingamateka na nkenguzamateka, ba nyakubahwa mwese mwatowe n'abenegihugu, none habaye iki mu Burundi mu 2022 mu 2023 habaye iki? Inyishu ya mbere itangwa n'amatohoza Museveni umaze gukora mu gihugu mu myaka 3 irangiye, no kuvuga 2019 2020 uyu mwaka turimo. Uyu Museveni warumvirije abarundi bashika amajana 955 bafise imyaka iri hagati ya 60 na 94. Museveni wumvirije abagabo n'abakenyezi bava mu bwoko bwose kandi bakora ubuzi butandukanye. Ibyo Museveni maze gutora gushika uno munsi byerekana ko inzego z'igihugu nk'umukuru w'igihugu w'ico gihe Michel Micombero, igisirikare, abarongoye intwara mu gihugu, iperereza, umugambi Prona, umuhari jere, ubucamanza bafise uruhara rugaragara mu guhagarika no kwica abantu mu 2022-2023. Ubwo bwicanyi bwahiga cane cane abarundi bava mu bwoko bw'abahutu bize canke bafise ubuzima bwisununuye. Inyishu ya kabiri itangwa n'inyandiko archive mu Museveni maze kwegeranya no gusoma. Museveni waregeranije inyandiko zihambaye. Izo nyandiko twaronse zirerekana ububeshi budasanzwe bwakorewe abahutu, inkinamico z'imanza zataye mu binogo rusange abahutu isinzi, n'ingene bishwe bahohotewe ku mutima no ku mubiri imbere yuko bicwa. Muze kuburikirana neza, hari abahutu hari abatutsi bicwa bariko barakingira abahutu, hari abatutsi bicwa bazira amatungo basuzanye n'abatutsi bamwe bamwe. Abaserukira ubutungane cane cane abashikiriza amanza ba Repubulika baradodobereje birenze abarundi benshi, bakandika ivyegeranyo ku bicwa ataco bipfana n'ivyo bakoze. Museveni warakoze amatohoza yerekana ko atamanza zaciwe. Ikimenyamenya n'urubanza rw'igekerezo rya 6 Rusama 72 rwa sentare ya gisirikare ya Bujumbura yitwa ko yaciriye ubwo gupfa abahutu amajana n'amajana. Uwitwa ko ari umwanditsi w'urwo rubanza kandi akiriho, Kabunda Gregoire, yabwiye Museveni ko iyo sentare atigeze ayibona isasa. Twibutsa abarundi ko iyo sentare Conseil de Guerre y'Ibujumbura yari igizwe na komanda Nimubona Alexis, mukuru w'iyo sentare, abacamanza kapitene Jean Baptiste Bagaza, sous-lieutenant Karoli Kazatsa, umucamanza Bernard Kayibiki n'umwanditsi Kabunda Gregoire. Museveni wumvirije. Sentare Conseil de Guerre y'Igitega yari igizwe na kapitene Ntabiraho Onesphore, umukuru wayo, abacamanza sous-lieutenant Nacomaze Jeremy, sous-lieutenant Cishayo Gerard n'umucamanza Nyangiye Adrien. Umushikirizamanza Kizigenza wa Repubulika Filipo Minani yarasohoye urwandiko yiyamiriza ko atigeze abona urutonde rw'abaciriwe urubanza rwo gupfa. Mu majambo make, iyo sentare ya gisirikare yaciriye urubanza abamaze kwicwa. Inyishu ya gatatu itangwa n'ibisigariro Museveni watoye mu binogo rusangi byatawemo abagandaguwe. Ibinogo bimaze gutorwa mu gihugu biri mu bimenyetso ntaharirizwa vyemeza ko ubutegetsi bwa Micombero bwateguye ukongera bugashira mu ngiro ubwicanyi bwahiga cane cane abarundi bo mu bwoko bw'abahutu mu gihugu cose.
umugwi severe warafuruye ibinogo rusangi 691. Muri ivyo ibinogo 190 vyavuyemo ibisigarira by'abantu benshi. Birakwiye ko abarundi bamenya ko ibinogo rusangi byinshi twabitoye ahahora ibiro by'amakomine ya kera, aho ni Muramvya, Ivumbi mu Kirundo, Imatana muri Bururi, Igikuzi muri Makamba, Imakamba muri Rusaka yo mu ntara ya Mwaro. Ahari ibiro bya komine hari ibohero. Abafashwe batabwa mu ibohero, batabwa mu ibohero ku murango, mu ijoro bakicwa bagatabwa mu binogo rusangi byimbwe hafi y'ibohero. Ivyo binogo biri hafi y'ibiro bya komine nivyo byagiriza ubwa mbere abari barongoye intwaro. Mu makomine amwe nka Bisoro, ubu yitwa Gisozi, ibinogo rusangi byateguwe kera. Amakuru nk'aya Severe yayahawe n'abanyamwaro, aho badoma ko mu rutoke musitanteri wa Bisoro w'ico gihe Ntagwarara Antoine. Ibi byarabaye kandi muri zone Mwakiro, Imuyinga, ibinogo vyaho vyimbwe n'abanyagihugu mu 1970. Amategeko yo kwimba ivyo binogo birebire bikiboneka mu ishamba cimeza rya Ruvubu yatangwa na Buramatari Yohani Barahinduka, musitanteri Rucubuhimba Laurent. Abo bategetsi babiri babwira bene igihugu ko hazobera ibimenyetso bya gisirikare. Mu Bisoro, Igisozi, ibinogo vya mbere bimaze kuzura, abafatwa nibo biyimbira ku Mutaga, ibinogo bahava batabwa mu mwijoro. Inyishu ya kane itangwa n'amatohoza mu Severe wakoze mu ntara zo mu bumanuko bw'igihugu. Aha hari ikibazo tugarukanye kandi kironka inyishu no munsi. Mbega hari ibinogo rusangi byatawemo abatutsi bagandaguwe mu 72? Ico kibazo carabajijwe n'abarundi bamwe. Umugwi Severe waregereye uwahoze ari musitanteri wa komine Vugizo Nyawakira Antoine na Nduwingoma Samuel yari Buramatari w'umusirikare wa Bururi. Abo bategetsi uko ari babiri babwiye Severe bati ubutegetsi bwa Micombero bwarafashishije abatutsi bishwe mu karere k'ubumanuko, bose barahambanwa iteka. Ikinogo kimwe kiri mu muryango w'abatutsi umugwi Severe maze kumenya kiri mu buhungiro muri Rumonge, kirimwo abantu 5. Uwacitse ku icumu yitwa Hijinuka Emile, abanyarumonge bazi, yaravuganye n'umugwi Severe. Uwo Hijinuka Emile yasavye umugwi Severe ko twotegenya gutegura ico kinogo rusangi umuryango wiwe udaca ufubana iteka abiwe buno nyene. Ikindi umugwi Severe wamaze gutohoza nuko abajerere bavuye i Bujumbura bagiye gufasha gufubana iteka imiryango y'abatutsi yari yagandaguye cane ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika. Abo bajerere bunguruzwa n'imiduga ya gisirikare. Inyishu ya gatanu itangwa n'ibisigarira by'amagufa byatowe mu binogo rusangi. Abarundi benshi barakurikiye amakuru y'ibisigarira byatowe mu binogo rusangi. Hari abo byateye ubwoba, abandi bibatera agahinda n'ibibazo. Mu binogo 692 umaze gufurura mu gihugu, twamaze kubamenyesha ko ibisigarira byatowe mu binogo 190. Muri ivyo binogo umugwi Severe waharuyemo ibisigarira vyababa ibihumbi
19,897 ibihumbi 19,897 ariko hari amagufa menshi yamaze gucika ifu, abandi basangukiye ku misozi, abandi batawe mu nzuzi. Igitega twaratoye inyandiko zo mu nzego z'ubutungane aho abacamanza baha urupapuro rw'umuntu yapfuye, attestation de décès, umuntu ahagaze imbere yabo. Inyandiko nk'izo umugwi severe warashoboye kuzegeranya. Nyiriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyiriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, amatohoza umugwi severe umaze gukora yarashize ahabona amabi menshi yakorewe abarundi bo mu bwoko bw'abahutu mu gihugu cose. Amabi ya mbere, abahutu baragandaguwe ku bwinshi mu 1922 mu 1923. Kwica urwaruka vyarerekanye umugambi wo guhonya abarundi bo mu bwoko bw'abahutu. Ku mashuri atandukanye harabonetse intonde zikoreshwa mu guhagarika abanyeshure. Imiduga ya gisirikare mwavyumvise yaca itonda kw'irembo gushomba abanyeshure bahagaritswe n'abasirikare canke abacamanza. Abanyeshure b'abahutu bahamagawe baca burira ikamyo y'igisoda bakaryama kunda, abandi bakabaryamako gushikaho abanyeshure baryamye mu musi bicwa no kubura impemu. Kw'ishure ry'inderabigisha ya Kirembe Bururi, icabona cabwiye umugwi severe ingene batwaye kwica abanyeshure b'abahutu. Amasanamu y'abo banyeshure mwayabonye. Kw'ishure y'intango yo mu Rutovu imutangaro hoho habaye ibisigabwenge nk'uko twamaze kubibabwira, kuko hagandaguwe abana biga mw'ishure y'intango école primaire. Amabi ya kabiri, ingene abakozi ba leta bahagarikwa imbere yo kwicwa. Hari abakozi ba leta bafatirwa ku kazi, abafashwe ubwa mbere bari abafise amabanga akomeye kandi bize. Hari abafatirwa muhira kw'isoko, kw'isengero, abafatwa barakubagurwa bagatotezwa imbere y'abana n'umuryango basize. Amabi ya gatatu yakorewe abahutu mu 1923, abahutu bafatwa bose barakubaguwe ku mubiri no ku mutima, byose byakozwe n'abaserukira inzego. Mu 1972 mu 1973 amategeko mpuzamakungu yerekeye akazina muntu yarahonyanzwe cyane mu Burundi. Abantu barahagarikwa bagatwagwa nk'ibikoko mu bibanza begeranijwemo, mw'ibohero n'ingene bicwa gushika batabwe mu binogo rusangi, mu nzuzi, mu mashamba. Hose harazwe no gutoteza agateka ka kiremwa muntu. Amatohoza y'umugwi severe aremeza ko abahutu bicwa ku buryo bwinshi. Harabicwa n'ingoho, harabicwa n'ivyuma bisongoye barre de fer, harabicwa n'izuba baboshe hanze, harabicwa n'inzara, harabicwa n'umuduga ushinzwe guhonyanga abaryamye hasi. Ibi byarabaye cyane mu ibohero rya Mpimba. Umugwi severe wabibwiwe n'uwacitse kw'icumu asohotse mu Mpimba. Harabicwa n'imigano isongoye yavuye mu mugamba, bamwe bacumita imigano mu mbabarire cyane mu bihimba by'epfo bigaserukira mu kanwa. Hari abo bata mu binogo rusangi bagihema. Ibyo twabisanze cyane ku Ruvubu no mu binogo twatoye mu ntara ya Gitega muri komine Giheta. Ahandi byabaye ni mu Rumonge aho imashini Caterpillar yaca isuka ibivu ku bantu bagihema. Hari n'abicwa n'imipanga,
harabishwe bacumiswe ibikwashu ku bihimba by'irondoka. Mu ntara ya Makamba umuvyeyi w'abana yatawe mu kinogo abona agerageza gukingira abana biwe batawe mu kinogo bakanura. Ivyo vyabaye muri komine Mabanda hafi y'ishengero ya Pantekote ya Kayogoro. Mu kwicura uyo muvyeyi umusirikare yamubajije ati cagura hagati yawewe n'abana bawe uja musi. Nyina w'abana yashimye gupfa apfutse abana. Umunsi umugusebera ufurura ico kinogo rusangi niko twasanze bimeze. Uwo mwana yasigaye arubatse n'ubu aracarira. Umugusebera waramufasha amajwi gutemagura abantu bamaze gupfa. Aya makuru twayakuye muri komine Bwambarangwe mu Kirundo. Aho hantu hakorera cane abo muri Miprona no mu Muhari wa Jere. Habonetse cane abagabo, abagore n'abana bafise ibice by'umubiri bihimbaguye biyerera mu ruzi Kagera. Ivyo byabonetse cane mu kwezi kwa gatatu 1973. Ababa hafi barashoboye guharura ibiziga birenga 48 ku munsi umwe. Harabishwe bamanitswe. Mu cegeranyo gishikirijwe inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka, umugwi Sebere uratanga ivyabona ukongera ukadoma urutoke abakunda kubikora naho vyabereye. Muri Butihinda hatwagwa na Musitanteri Nisabiye Jean. Iyo komine yabonye amahano menshi, bamwe baraswa baboshe batonze ku murongo, abandi bicwa n'inkoni, abandi yabategeka gukubitana akababesha ko uwica mugenzi we acarekugwa, abandi akabagumiza kuzuba baryamye bagaramye barara izuba gushika bapfe. Izo nkuru twazihawe n'abahutu n'abatutsi bo muri komine Butihinda. Inyundo mw'ibohero rya Gitega yakoresheje cyane mu kwica abahutu bakunzwe. Umugwi Sebere urafise amajwi n'amasanamu y'umupfungwa yemeza ko yica ku munsi hagati y'abahutu 100 n'120. Uyo muntu aracariho. Kwica no gutoteza umuntu gushikaho aturika inda. Abavyeyi bari ngaha mwihangane. Kwica no gutoteza umuntu gushikaho aturika inda. Ubwo nibwo rupfu rwashikiye umupfasoni Pasikaziya Kanyaruguru mu 72. Umugabo wiwe yahora ari umushikiranganji w'imigambi ya leta, ikigega ca leta n'ubutunzi, yagandaguwe mu 69 n'ubutegetsi bwa Micombero. Mu 72 Pasikaziya Kanyaruguru yarafashwe, bati tubwira ivyerekeye imigwi y'abagwanya igihugu urimo. Nawe ababwira ati ivyo bintu ntavyo nzi. Abariko baramutoteza bacamushira ku gikiriza icuma kiremereye, bamuboha mu ntege no mu maboko, amaraso ntiyasubira gutembera. Haheze umwanya muto Pasikaziya Kanyaruguru yaciye aturika. Ubuzima bwiwe bwaheze uko. Kurisha umuntu ku nguvu ibihimba by'umubiri bwiwe, ivyo twabitohoje i Gitega. Kubuza ababuze kuririra ababo, kugandara no kuganduka, ivyo vyabaye mu gihugu cose. Inkurikizi zibi ni mbi cane ku gihugu no ku miryango yabuze. Kunyaga amazu y'umuryango, abapfakazi n'imfuvyi, ibi vyashikiye abapfakazi benshi mu gihugu cose. Mu Ngagara
umututsikazi yitwa Germaine Nahimana yarabwiye umugwi Severe amagogo yaciyemo mu 72 inzu yiwe yo mu Ngagara yaciye igurishwa, arabura haba, arakena, arabura umwana, biramunanira kumuhambisha kuko n'abasaza biwe b'Abatutsi baciye baheba kumuraba. Germaine Nahimana yari yubakanye n'umuhutu nk'uko mwavyiboneye muri ya reresi twabereka mu ntango y'iyi nama. Amabi ya gatanu yakorewe abakenyezi n'abakobwa mu gihugu cose. Abakenyezi n'abakobwa benshi baratotejwe, hari abafatwa ku nguvu, hari abasaminda batifuza, hari abinjiriwe ku nguvu, hari abashahuwe, hari abagizwe abaja mu byo guhuza ibitsina, abandi bakenyezi barakoresheje ku nguvu ibyo kudandaza imibiri yabo. Hari n'abakenyezi canke abigeme batasubiriye gusama kubera bambuwe ubuntu bwabo, baca barahahamuka. Abakobwa batari bake baratwaye inda ku nguvu. Muri komine Vugizo mu ntara ya Makamba hari abakobwa batewe inda n'abagabo bigwa hamwe mu nama zitwa vigilance. Izi nkuru z'Vugizo umugwi Severe urazifitiye ivyemezo. Mu ntara ya Gitega abanyeshuri b'abahutukazi barahagaritswe, imbere yo kubica babanza kubasambanya ku nguvu. Inkuru zitomoye nk'izi Severe yazikuye ku bahoze bapfungiwe mu ibohero rya Gitega bakoresheje mu kwica abahutu bapfunzwe. Mu bafata ku nguvu abakenyezi n'abakobwa haravuzwe cyane abategetsi bamwe bamwe, abapolisi n'abamusitanteri, hariho n'abapfakazi binjiriwe ku nguvu n'abagabo, kandi abo bagabo nabivuze aribo bishe abashingantahe babo. Amabi ya gatandatu mu Rumonge hari abahutu bakoreshejwe mu mirima nk'abaja, ico twita esclavage mu kinyamazuru. Abantu barishwe mu Rumonge, benshi baca banyagwa amatongo n'imirima yabo y'ibigazi, imyumbati n'ikawa. Abategetsi banyaze ayo matongo baciye bamanukana mu Rumonge abahutu bakoresha batabahemba. Umugwi Severe warabajije ico kibazo uwitwa Bijeje Yohani aheruka kwitaba Imana, kandi yaravyemanze. Abandi bavuzwe mu kwigarurira amatongo no gukoresha abantu batabahemba ni Albert Shibura, Samuel Nduwingoma, Damas Nyambere, André Gakiko, Pierre Baranyanka, Sylvain Sota, Leonidas Bangerezako. Izo nkuru zose umugwi Severe wazihawe n'abanyagihugu b'Imatana no mu Rumonge. Amabi y'indwi yazinganiza igihugu mu 72 tuyite ubutungane bwaguswe. Amatohozo umugwi Severe wakoze n'inyandiko z'ubutungane twashoboye kwegeranya vyerekana ko abacamanza b'Igitega n'i Bujumbura bagiriza bimwe abahutu bitwa abamenja. Abo bahutu bagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, kwanka no kwangiriza abo badasangiye ubwoko, no kuba binjiye mu migwi irwanya leta. Abahutu b'ibuhinyuza mu ntara ya Muyinga barishwe bagirizwa ngo bavuye mu nama zo kwica abahutu Batutsi Ivyanda mu ntara ya Bururi. Musitanteri Muhimba Laurent ari kumwe n'abategetsi bavuye Bujumbura yabagirije ko hari n'igipapuro bashizeko umukono. Igitega hari abahutu bazize ngo banyuruje itunga ry'igihugu, kandi atacerezo na kimwe beretse abo bafashwe. Mu majambo make, abapfunzwe ntibaburanye, kandi ntibari bafise uburenganzira bwo kurondera ubushikiramanza ababuranira. Mu butungane habaye ububeshi bwinshi bwahekuye imiryango, abantu baraciriwe imanza zo gupfa batumvirijwe, imanza
zitwa ko zaciwe zakurikijwe zitamenyeshejwe abo zega n'abo bita ko bumvirijwe, wasanga inyandiko zose ziri mu gifaransa. Amabinka yose yasasize inganda yabaye hagati y'abashikirizamanza ba Repubulika, hagati y'abarongoye intwaro n'abarongoye amabohero mu buraruko bw'igihugu, Ingozi n'Imuyinga. Inyandiko nyinshi zasaba sentare ya gisirikare guhana bikomeye abahutu ziri ku mukono w'umushingwamanza yitwa Leonavyo. Mu 2022 2023 nta ngingo n'imwe yo gukingira ubuzima bwa kiremwamuntu cyane cyane abahutu yakora mu Burundi. Umukuru w'igihugu Michel Micombero n'abakorana nawe barabaye sindabibazwa, hanyuma inganda ziratikira, imiryango yarabuze ayicira n'ayimira, kuko inzego zishinzwe gukingira igihugu nizo zagiye imbere mu gutoteza abanyagihugu. Perezida Michel Micombero yaramaze amezi atwara igihugu adafise leta kandi adafise inama nshingamateka, amabajanye no kuvangura amoko mu buzima bw'igihugu. Amatozo mu Gisebere wagize yerekana ko amacakubiri y'amoko yakomeye cyane kuva Ababiligi bashitse gutwara Uburundi. Mu 1965 abahutu bize barakuwe mu mabanga, abandi baricwa bagirizwa umugambi wo gutembagaza inzego z'igihugu. Mu 1966 niho Kapiteni Michel Micombero yafata ubutegetsi abubuza intwaro ya cami. Ivyo twamaze kubishira ko twamaze kubimenyesha. Ivyo vyaha vyakorewe abahutu vyarageragejwe kuzimanganwa, kunyegezwa no guhakanwa n'abari ku butegetsi. Ico gihe uwagerageza kuvuga wese yarazibagizwa. Harabaye n'ingendo igayitse yo kubaka inyubakwa zihambaye ahari ibinogo rusange kugira ngo babinyegeze. Nyiriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyiriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, banyakubahwa mwese mwatowe n'abanyagihugu, birakwiye ko twibutsa ko hari abatutsi biciwe mu Rumonge, Inyanzarake no mu bindi bice byegera ikiyaga Tanganyika. Amatohozo mu Gisebere wagize mu bumanuko w'igihugu yemeza ko abateye abanyagihugu bako karere atango bari bafise. Ivyabona byose twumvirije bivuga ko bakoresha imipanga mu kwica. Aho mu Rumonge haravuzwe cyane abakozi ba leta bahiciwe. Uturorero uwitwa Isidore Zidona, muganga Simiya yararongoye ibitaro by'i Bururi, Karenzo umukuru wa sentare nkuru ya Bururi, Domitien Rugarunga yari umunyamabanga w'umugambi Prona mu ntara ya Bururi n'abandi. Mu gisagara ca Bujumbura haravuzwe cyane Kapitene Kinyonzi Dodole, yari ashinzwe umutekano w'umukuru w'igihugu, nawe yagandaguye ku mugoroba wa 29 na Mukiza mu 2022. Ivyerekeye urupfu rwiwe birimo igipfungu kinini. Iyindi ntara yabuze abatutsi n'abahutu naho mu Gisebere tarahakorera ni Ngozi. Amakuru tumaze kuronka yatanzwe n'ivyabona vyubashwe kandi bikuze yemeza ko Ingozi hagandaguwe abahutu n'abatutsi, kuko Buramatari Joseph Bizoza yavuga ko atabatutsi baba Ingozi. Muri komine Vyanda haravuzwe abatutsi bagandaguwe n'amazu menshi yaturiwe n'abo bariko bica abamanuka biganjemo abatutsi. Igiteye amakenga muri ivyo byose nuko wararongoye ikambi ya Bururi yagerageje kuzana abasirikare baze gutabara. Inzego zo kwivuna abansi zari zimujejwe zimusubiza inyuma.
garde républicaine ya Micombero yaje gukorera muri ako karere yahashitse inyuma y'iminsi 3 ubwicanyi bwatanguye mu ntara ya Muramvya muri arrondissement ya Mwaro. Umugwi Sebere wararonse imiryango y'abatwa yemeza ko yiciwe ababo muri komine Ndava na Rusaka. Abo batwa bazize ibicumuro bibiri. Abatutsi babahoye ko bazi gucura amacumu ngo yo kwica abatutsi. Barazize kandi ko bafise ubuzima bwisunuruye, muri bo harimo abafise inzu zisakaje amabati, abandi bazira ko bazi gusoma ikinyamakuru Ndongozi, abandi bazira ko bari batunze inka. Nyiriteka umukuru w'inama nshingamateka, nyiriteka umukuru w'inama nkenguzamateka, ibyo duhereje kudondagura birerekana ko ibyaha mpuzamakungu byakozwe mu Burundi mu 2022-2023. Nico gituma umugwi Sebere wihatiye kwiga no gusuzuma ko ivyo byaha byakozwe mu gihugu ataco bipfana n'ivyaha by'ihonyabwoko, crime de génocide, ibyaha bikorerwa kirema muntu, crime contre l'humanité, n'ivyaha bikorerwa mu ngwano, crime de guerre. None icaha c'ihonyabwoko kivugwa ryari? Nico kibazo ca mbere umugwi Sebere wishura uno munsi. Icaha c'ihonyabwoko kirangwa n'ibi bikurikira: kwica canke kuzimanganya byateguwe umugwi w'abantu wose canke igice c'uwo mugwi ukingiwe n'amategeko mpuzamakungu. Uwo mugwi ushobora kuba ari uw'abantu basangiye ubwoko, igihugu, idini canke umuryango. Mu mategeko mpuzamakungu icaha c'ihonyabwoko gisigurwa neza n'amasezerano mpuzamakungu akinga akongera agahana icaha c'ihonyabwoko ryo kw'igenekerezo rya 9 Kigarama 1948. Ivyaha by'ihonyabwoko birangwa n'integuro n'ivyiyumviro vyerekana agatima ko guhonya umugwi w'abantu, ico bita mu kinyamazuru intention génocidaire. Intention génocidaire ni ukuvuga umugambi wo kwica, wo kuzimanganya umugwi canke igice c'umugwi w'abantu basanzwe bakingiwe n'amategeko. Icaha c'ihonyabwoko citwa kandi icaha gisasika inganda nyinshi, crime de masse. Bisigura ko habonetse igitigiri cikwiye, ico mu gifaransa bita une partie substantielle, igitigiri cikwiye c'abishwe muri wa mugwi uronderwa, bica vyitwa icaha c'ihonyabwoko. Ico gutegera ngaha muri iyi ngoro y'amakoraniro mu Kigobe nuko amategeko y'igihugu n'amasezerano mpuzamakungu Uburundi bwemeje vyerekana ko ayo mategeko yose akingira abantu canke imigwi y'abantu iyo bagandaguwe bitera ingorane isi yose. Abagandaguwe barinda kuba benshi, ariko biboneka ko ari benshi cane mu mugwi w'abaronderwa, ku buryo bihungabanya kazoza kabo baturuka mu mugwi watotejwe. Abahinga mu mategeko bavuze bati igitigiri gikwiye, ni ukuvuga partie substantielle, igitigiri gikwiye baba bashaka kuvuga ibintu bibiri. Ubwa mbere bisigura igitigiri giteye ubwoba c'abagandaguwe vyateguwe, plusieurs victimes ciblées en tant que membres d'un groupe protégé. Ni ukuvuga kwica igice c'umugwi w'abantu bakingiwe n'amategeko. Mu mugwi Sebere ku bwicanyi bwabaye 2022-2023, uyu munsi uri hejuru tugeze ku bisigarira by'abagandaguwe
ibihumbi 19 amajana 897 bavuye mu binogo tumaze kumenya mu gihugu.